mission veng khang tournament a final te ran ti 11-0 de avan that cheve mo oh kan lo se tang champion be boxia lo sem te lo mo kai ama ho chi ne hey mau không biết rồi mau hi xiên esmo som to shi lo mo ali wo ole khel ro i bol khoi kan en ve chin du ne i kuang ku avel mai mai a ingom zia tung tlan hai ta che khatia rum pas ngom ngai nom ne o dika kai so pa thawa ni eno bang ve bena kha bang ve pa thawa na so tu Inzani score ni to phim ma oh cái thế là ko vika te nom na he vika khelo vika khel lo a victor da khelo you know phone pare vera ka mo phone pariat chu me tu bara ka to si lo chu na tinge o vat lan that se chin ve mo le o bola la e tran ngam nang e an pet kual ve la o ente scan zau lo ve o scan zau de che e kai aran intercept ma ingom zia bol no pangi sir tir chu nga ti ande hey oh zim lo di cover ha za ko chin I hawangai tat za ha ha don za hela ma mission veng thang veteran coach sardi ka te ho coach sani zana how don an pui rem thale tuna in dar ni re minute somli pasari ani to a liriat an squat ta cha le mai an fitness le that lam pang ani lo an squat ta cha apan lo hey an pan lo o dika larin dika khiang te Andrew hi veipet thiam ani ahun lai po university Mizoram University champion pui number 18 Andrew na pe na shetani ama speed ang ina petat mission veng thang hey Roma sa Roma anti hani chibai le lo boka aman pui rem ve thala tinghan anh khelak lo dai than lak pui ni Roma aman che pui rem ve an ngai sang lo talu le hal chatar veteran player chen turu thei le mai cái là mà xí là mà ăn lâu kia về lại bốc này tournament line tộc chị speed nó phải là line chị này chuyện ba ta này assist rồi opponent ta này assist số tiền số police tổn giá bao nhiêu kual rai mai ni dika kelarin dika khiang te so tunge mel thiat an wang ta phar mai mission veng thanga po alo offside ta kan du to kang ke ni RG da ma kan chuk thang in khel hi apui rem khop mai so chu sam sei ani mission veng thang puya ani ve thung so kanan puya mo asam sei kha dikana pe a so ISL jersey Jamshedpur jersey hatlat number 4 mo an squad thi cha rem hle mai kalsanang